Franska. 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 Ódýr. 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 Ungfrú. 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 Saga. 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 Vaxa. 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 Rólegur. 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 Setning. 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 Fá. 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 Fagna. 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 Eldhús. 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 Franska. Franska. Ódýr. Ódýr. Ungfrú. Ungfrú. Saga. Saga. Vaxa. Vaxa. Rólegur. Rólegur. Setning. Setning. Fá. Fá. Fagna. Fagna. Eldhús. Eldhús. Láta. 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 Úti. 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 Ferra. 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 Sandur. Sandur. Sandur.
Sandur. Miðja. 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 Vinsamlegast. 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 Verð. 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 Myrkur. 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 Neitt. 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 Sársauki. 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 Láta. Láta. Úti. Úti. Þeirra. Þeirra. Sandur. Sandur. Miðja. Miðja. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Verð. Verð. Myrkur. Myrkur. Neitt. Neitt. Sársauki. Sársauki. Nágranni. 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 Póka. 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 Líka. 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 Fjara. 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 F. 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 Alltaf. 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 Mau. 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 Skipstjóri. Skipstjóri.
Skipstjóri. Skipstjóri. Skák. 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 Diskur. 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 Nágranni. Nágranni. Póka. Póka. Líka. Líka. Fjara. Fjara. F. F. Alltaf. Alltaf. Má. Má. Skipstjóri. Skipstjóri. Skák. Skák. Diskur. Diskur. Mikill. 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 Björt. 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 Hringur. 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 Manneskja. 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 Blása. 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 Kartöflu. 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 Keppninni. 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 Tegund. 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 Framboð. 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 Án. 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 Mikill. Mikill. Björt. Björt. Hringur.
Hringur. Manneskja. Manneskja. Blása. Blása. Karteflu. Karteflu. Keppninni. Keppninni. Tegund. Tegund. Framboð. Framboð. Án. Án. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Leiðilegur. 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 Fyrst. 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 Ekkert. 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 Slys. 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 Opinber. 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 Ferðast. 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 Nagli. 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 Fullkomin. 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 Hljóður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Leiðilegur. Leiðilegur. Fyrst. Fyrst. Ekkert. Ekkert. Slys. Slys. Opinber. Opinber. Ferðast. Ferðast. Nagli. Nagli. Fullkomin. Fullkomin. Hljóður. Hljóður.
Ennþá. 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 Oft. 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 Undarlegt. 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 Tvisvar. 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 Klæðast. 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 Útskrifast. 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 Bíta. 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 Bæði. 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 Verða. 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 Finna. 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 Ennþá. Ennþá. Oft. Oft. Undarlegt. Undarlegt. Tvisvar. Tvisvar. Klæðast. Klæðast. Útskrifast. Útskrifast. Bíta. Bíta. Bæði. Bæði. Verða. Verða. Finna. Finna. Háskóli. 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 Lyf. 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 Trubla. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi.
Í uppnámi. Útskýra. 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 Varlega. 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 Virðingu. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vitlaus. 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 Friður. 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 Háskóli. Háskóli. Lyf. Lyf. Trubla. Trubla. Í uppnámi. Í uppnámi. Útskýra. Útskýra. Varlega. Varlega. Virðingu. Virðingu. Fara framhjá. Fara framhjá. Vitlaus. Vitlaus. Friður. Friður. Stykki. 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 Tónalegur. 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 Aðeins. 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 Lím. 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 Sprunga. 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 Hált. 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 Búast. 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 Eiga. Eiga.
Eiga. Eiga. Klifra. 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 Sigurvegari. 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 Stykki. Stykki. Tónalegur. Tónalegur. Aðeins. Aðeins. Lím. Lím. Sprunga. Sprunga. Hált. Hált. Búast. Búast. Eiga. Eiga. Klifra. Klifra. Sigurvegari. Sigurvegari. Kúla. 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 Heppin. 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 Klárt. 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 Greiði. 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 Starf. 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 Sammála. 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 Gott. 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 Nútíma. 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 Tungu. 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 Gott. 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 Kúla. Kúla. Heppin. Heppin. Klárt.
klárt greiði greiði starf starf sammála sammála gott gott nútíma nútíma tungu tungu gott gott sjúkrahús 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 berg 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 Orðabók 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 Breiða út Breiða út Breiða út Breiða út Petra. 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 Krukku. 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 Taka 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 flýja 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 kjósa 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 aftur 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 sjúkrahús sjúkrahús berg berg orðabók orðabók breiða út breiða út Betra. Betra. Krukku. Krukku. Taka. Taka. Flýja. Flýja. Kjósa kjósa aftur aftur
Kasta. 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 Undra. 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 Við. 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 Bítu. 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 Fljótlega. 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 Peninga. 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 Mikið. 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 Hræðinlegt. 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 Hnerra. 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 Hvers. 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 Kasta. Kasta. Undra. Undra. Við. Við. Bítu. Bítu. Fljótlega. Fljótlega. Peninga. Peninga. Mikið. Mikið. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hnerra. Hnerra. Hvers. Hvers. Ljóð. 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 Kastala. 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 Sína. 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 Latur. Latur. Latur.
Latur. Olusk. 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 Laisa. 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 Free. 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 Corona. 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 Gæti. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Ljóð. Ljóð. Kastala. Kastala. Sína. Sína. Latur. Latur. Olusk. Olusk. Læsa. Læsa. Frí. Frí. Kóróna. Kóróna. Gæti. Gæti. Vegna þess að. Vegna þess að. Augljóslega. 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 Uppskeru. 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 Flugmaður. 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 Fyrirgefa. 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 Fær. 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 Gjöf. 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 Kynna. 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 Eitthvað. Eitthvað.
Eitthvað. Eitthvað. Gönguferðir. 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 Skríða. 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 Augljóslega. Augljóslega. Uppskeru. Uppskeru. Flugmaður. Flugmaður. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fær. Fær. Gjöf. Gjöf. Kynna. Kynna. Eitthvað. Eitthvað. Gönguferðir. Gönguferðir. Skríða. Skríða. Tár. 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 Súkkulaði. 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 Uppáhalds. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Endurheimta. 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 Blóð. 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 Skáp. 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 Hugsa. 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 Sólríka. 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 Hósti. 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 Tár. Tár. Súkkulaði. Súkkulaði. Uppáhalds.
Uppáhalds. Koma með. Koma með. Endurheimta. Endurheimta. Blóð. Blóð. Skáp. Skáp. Hugsa. Hugsa. Sólríka. Sólríka. Hósti. Hósti. Hugrekki. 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 Hugur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Ljúffengur. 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 Hata. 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 Áhugamál. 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 Körfubolti. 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 Þægilegt. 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 Venja. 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 Aldrei. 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 Hugrekki. Hugrekki. Hugur. Hugur. Einu sinni. Einu sinni. Ljúffengur. Ljúffengur. Hata. Hata. Áhugamál. Áhugamál. Körfubolti. Körfubolti. Þægilegt. Þægilegt. Venja. Venja. Aldrei. Aldrei.
Áttunda. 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 Himinn. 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 Ævintýri. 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 Segull. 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 Rík. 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 Stutt. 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 Öðruvísi. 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 Annað. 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 Vasaklútur. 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 Tjá. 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 Áttunda. Áttunda. Himinn. Himinn. Ævintýri. Ævintýri. Segull. Segull. Rík. Rík. Stutt. Stutt. Öðruvísi. Öðruvísi. Annað. Annað. Vasaklútur. Vasaklútur. Tjá. Tjá. Móta. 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 Lau. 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 Krakki. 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 Umönnun. Umönnun. Umönnun.
Ummönnun. Orsök. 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 Mikilvægt. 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 Brjóta. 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 Sjúkrabíll. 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 Ungur. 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 Mæta. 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 Móta. Móta. Lá. Lá. Krakki. Krakki. Ummönnun. Ummönnun. Orsök. Orsök. Mikilvægt. Mikilvægt. Brjóta. Brjóta. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Ungur. Ungur. Mæta. Mæta. Nema. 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 Heiðarlegur. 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 Veltu. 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 Stærð. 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 Met. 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 Jafnvel. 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 Leyfa. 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 Frægur. Frægur.
Frægur. Frægur. Baðherbergi. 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 Halda. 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 Nema. Nema. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veltu. Veltu. Stærð. Stærð. Met. Met. Jafnvel. Jafnvel. Leyfa. Leyfa. Frægur. Frægur. Baðherbergi. Baðherbergi. Halda. Halda. Hátt. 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 Lesa. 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 Slétt. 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 Verkfall. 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 Eyja. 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 Sap. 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 Välja. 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 Jarðvegur. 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 Súr. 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 Vandræði. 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 Hátt. Hátt. Lesa. Lesa. Slétt.
Rétt. Verkfall. Verkfall. Eiga. Eiga. Sapp. Sapp. Velja. Velja. Jarðvegur. Jarðvegur. Súr. Súr. Vandræði. Vandræði. Draga. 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 Hrættur. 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 Höfuðverkur. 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 Áætlun. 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 Mynd. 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 Bíómynd. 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 Kolkrabba. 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 Sigla. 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 Dagsetning. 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 Þakka. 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 Draga. Draga. Hrættur. Hrættur. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Áætlun. Áætlun. Mynd. Mynd. Bíómynd. Bíómynd. Kolkrabba. Kolkrabba. Sigla. Sigla. Dagsetning. Dagsetning. Þakka. Þakka.
Verður. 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 Leigubíl. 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 Nefna. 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 Verkfræðingur. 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 Inni. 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 Hættulegt. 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 Bitur. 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 Tölva. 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 Sirkus. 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 Verður. Verður. Leigubíl. Leigubíl. Nefna. Nefna. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Inni. Inni. Hættulegt. Hættulegt. Bitur. Bitur. Tölva. Tölva. Sirkus. Sirkus. Gatt. Gatt. Skál. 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 Eyða. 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 Augnablik. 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 Lengra. Lengra. Lengra.
Lengra. Kalla. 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 Ita. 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 Sitja. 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 Mun. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Skál. Skál. Eyða. Eyða. Augnablik. Augnablik. Lengra. Lengra. Kalla. Kalla. Ýta. Ýta. Sitja. Sitja. Mun. Mun. Búa til. Búa til. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Sova. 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 Túnfiskur. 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 Standa. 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 Þyrla. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Fylla. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Vekkur. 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 Hvar. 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 Sofa. Sofa. Túnfiskur. Túnfiskur. Standa. Standa. Þyrla. Þyrla. Hvers vegna? Hvers vegna? Fylla. Fylla. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Vísindi. Vísindi. Vekkur. Vekkur. Hvar. Hvar. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Grínisti. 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 Tannpína. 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 Sópa. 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 Úlfur. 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 Efni. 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 Greiða. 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 Fingur. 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 Löngun. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Grínisti. Grínisti. Tannpína.
Tannpína. Sópa. Sópa. Úlfur. Úlfur. Efni. Efni. Greiða. Greiða. Fingur. Fingur. Löngun. Löngun. Vakandi. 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 Vinsæll. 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 Hlusta. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hækkaði. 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 Nó. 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 Rúm. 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 Vandræðalegur. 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 Fortíð. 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 Síðan. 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 Vakandi. Vakandi. Vinsæll. Vinsæll. Hlusta. Hlusta. Taka eftir. Taka eftir. Hækkaði. Hækkaði. Nó. Nó. Rúm. Rúm. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Fortíð. Fortíð. Síðan. Síðan.
Þvottahús. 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 Risaeðla. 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 Könguló. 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 Öld. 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 Mæla. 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 Hellir. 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 Saman. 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 Engin. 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 Para. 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 Þvottahús. Þvottahús. Risaeðla. Risaeðla. Könguló. Könguló. Öld. Öld. Mæla. Mæla. Hellir. Hellir. Saman. Saman. Engin. Engin. Bara. Bara. Viðgerð. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Strönd. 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 Dugleir. Dugleir. Dugleir.
Duglegir. Sleppa. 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 Röð. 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 Lína. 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 Segja. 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 Meðal. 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 Hrópa. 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 Viðgerð. Viðgerð. Skiptast á. Skiptast á. Strönd. Strönd. Duglegir. Duglegir. Sleppa. Sleppa. Röð. Röð. Lína. Lína. Segja. Segja. Meðal. Meðal. Hrópa. Hrópa. Markmið. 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 Einmana. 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 Fljótur. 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 Heimskur. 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 Annar. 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 Fylgja. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Bath. Bath.
Paz. Paz. Hitler. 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 Block. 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 Markmið. Markmið. Einmana. Einmana. Fljótur. Fljótur. Heimskur. Heimskur. Annar. Annar. Fylgja. Fylgja. Á meðan. Á meðan. Bað. Bað. Hillu. Hillu. Blokk. Blokk. Sapna. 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 Veit. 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 Olja. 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 Undirrita. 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 Ellefta. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Borð. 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 Fjársjóður. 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 Pakki. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Safna. Safna. Veit. Veit. Olja.
Olja. Undirrita. Undirrita. Ellefta. Ellefta. Flýttu þér. Flýttu þér. Borð. Borð. Fjársjóður. Fjársjóður. Pakki. Pakki. Halda áfram. Halda áfram. Teikna. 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 Reiður. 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 Erfitt. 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 Áhugavert. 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 Andstæða. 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 Þjófur. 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 Kóla. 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 Kenna. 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 Tannkrem. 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 Vinkjarnlegur. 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 Teikna. Teikna. Reiður. Reiður. Erfitt. Erfitt. Áhugavert. Áhugavert. Andstæða. Andstæða. Þjófur. Þjófur. Kóla. Kóla. Kenna. Kenna. Tannkrem. Tannkrem. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Inngangur. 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 Hiti. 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 Rífast. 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 En. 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 Heimurinn. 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 Daglega. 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 Kínverska. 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 Skína. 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 Gefa. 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 Á bak við. Á bak við. Inngangur. Inngangur. Hiti. Hiti. Rífast. Rífast. En. En. Heimurinn. Heimurinn. Daglega. Daglega. Kínverska. Kínverska. Skína. Skína. Gefa. Gefa. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Skilja. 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 Alveg. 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 Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Öðlast. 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 Annar. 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 Þreyttur. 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 Villt. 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 Dýrmætur. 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 Koma inn. Koma inn. Skilja. Skilja. Alveg. Alveg. Ríkur. Ríkur. Æfa sig. Æfa sig. Öðlast. Öðlast. Annar. Annar. Þreyttur. Þreyttur. Villt. Villt. Dýrmætur. Dýrmætur. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Svipla. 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 Nemandi. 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 Nokkrir. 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 Strax. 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 Tilhera. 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 Ýmsar. Ýmsar.
Ímsar. Ímsar. Meða. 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 Gras. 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 Enka aðila. Enka aðila. Taka þátt. Taka þátt. Sveifla. Sveifla. Nemandi. Nemandi. Nokkrir. Nokkrir. Strax. Strax. Tilhera. Tilhera. Ímsar. Ímsar. Meða. Meða. Gras. Gras. Þungur. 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 Dagblað. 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 Kraftoverk. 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 Feimin. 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 Einhverstaðar. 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 Hver. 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 Sölu. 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 Lífið. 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 Gróft. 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 Bráð. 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 Þungur. Þungur. Dagblað. Dagblað. Kraftoverk.
Kraftverk. Feimin. Feimin. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Hver. Hver. Sölu. Sölu. Lífið. Lífið. Gróft. Gróft. Bráð. Bráð. Erlendum. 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 Bílskur. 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 Klóra. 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 Binda. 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 Festa. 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 Snjallt. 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 Mars. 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 Rulla. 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 Skjóta. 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 Útsýni. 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 Erlendum. Erlendum. Bílskur. Bílskur. Klóra. Klóra. Binda. Binda. Festa. Festa. Snjallt. Snjallt. Mars. Mars. Rúlla. Rúlla. Skjóta. Skjóta. Útsýni. Útsýni.
Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Xylófón. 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 Fjórða. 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 Sviði. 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 Byggja. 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 Jól. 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 Foreldrar. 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 Höndla. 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 Gleima. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Xylófón. Xylófón. Fjórða. Fjórða. Sviði. Sviði. Byggja. Byggja. Jól. Jól. Foreldrar. Foreldrar. Höndla. Höndla. Bekk. Bekk. Gleyma. Gleyma. Flucht. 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 Fella. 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 Íkring. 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 Þjóna. Þjóna. Þjóna.
Þjóna. Málmur. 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 Hamar. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Viss. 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 Snyrtilegur. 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 Ferð. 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 Flucht. Flucht. Fella. Fella. Íkring. Íkring. Þjóna. Þjóna. Málmur. Málmur. Hamar. Hamar. Hver sem er. Hver sem er. Viss. Viss. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Ferð. Ferð. Tvöfalt. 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 Íkorna. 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 Stemma. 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 Neita. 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 Tungumál. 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 Takmörk. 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 Hunsa. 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 Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Innihalda. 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 Kvarta. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Íkorna. Íkorna. Stemma. Stemma. Neita. Neita. Tungumál. Tungumál. Takmörk. Takmörk. Hunsa. Hunsa. Fjórðungur. Fjórðungur. Innihalda. Innihalda. Kvarta. Kvarta. Bilun. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Pósthús. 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 Matvöruverslun. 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 Giftast. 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 Lána. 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 Fyrirgefningu. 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 Telja. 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 Flytja. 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 Bilun. Bilun. Kveikja á. Kveikja á. Pósthús.
Pósthús. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Giftast. Giftast. Lána. Lána. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Telja. Telja. Flytja. Flytja. Um. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Herra. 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 Notæft. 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 Bænum. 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 Sætur. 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 Neta. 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 Hönnuður. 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 Heyra. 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 Magaverkur. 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 Reglíf. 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 Nú þegar. Nú þegar. Herra. Herra. Notæft. Notæft. Bænum. Bænum. Sætur. Sætur. Neta. Neta. Hönnuður. Hönnuður. Heyra. Heyra. Magaverkur. Magaverkur. Reglíf. Reglíf.
sem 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 par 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 Sixalkalina. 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 Leikhus. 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 Skref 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 hefðbundin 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 Afhýða. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Áhorvendur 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 Saltur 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 sem sem par par sixalkalina sixalkalina leikhús leikhús skref skref hefðbundin hefðbundin afhýða afhýða rugla saman rugla saman Áhorvendur. Áhorvendur. Saltur. Saltur. Passa. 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 Engill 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 Þótt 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 Líkamsræktarstöð Líkamsræktarstöð Líkamsræktarstöð
Líkamsræktarstöð. Dauður. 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 Traust. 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 Markaður. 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 Virðast. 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 Vel. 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 Tjörn. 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 Passa. Passa. Engill. Engill. Þótt. Þótt. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Dauður. Dauður. Traust. Traust. Markaður. Markaður. Virðast. Virðast. Vel. Vel. Tjörn. Tjörn. Rétt. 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 Deila. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Trúa. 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 Sjönda. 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 Einhver. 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 Kettlingur. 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 Haf. Haf.
Haf. Haf. Teiknimynd. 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 Örlítið. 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 Rétt. Rétt. Deila. Deila. Í gegnum. Í gegnum. Trúa. Trúa. Sjönda. Sjönda. Einhver. Einhver. Kettlingur. Kettlingur. Haf. Haf. Teiknimynd. Teiknimynd. Örlítið. Örlítið. Þorp. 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 Þetta. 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 Hreyfing. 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 Venjulega. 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 Ræðu. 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 Almennt. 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 Svo. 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 Afrita. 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 Munur. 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 Hávar. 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 Þorp. Þorp. Þetta. Þetta. Hreyfing.
Hreyfing. Venjulega. Venjulega. Ræðu. Ræðu. Almennt. Almennt. Svo. Svo. Afrita. Afrita. Munur. Munur. Hávar. Hávar. Allavega. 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 Hæð. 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 Stöð. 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 Þörf. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Skipta. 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 Hækka. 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 Vinna. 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 Alvöru. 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 Þjóta. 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 Allavega. Allavega. Hæð. Hæð. Stöð. Stöð. Þörf. Þörf. Á milli. Á milli. Skipta. Skipta. Hækka. Hækka. Vinna. Vinna. Alvöru. Alvöru. Þjóta. Þjóta.
Höfuðborg. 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 Vista. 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 Japanska. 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 Kæru. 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 Mest. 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 Sjötta. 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 Hvað? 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 Svangur. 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 Frumskógur. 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 Bekknum. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Vista. Vista. Japanska. Japanska. Kæru. Kæru. Mest. Mest. Sjötta. Sjötta. Hvað? Hvað? Svangur. Svangur. Frumskógur. Frumskógur. Bekknum. Bekknum. Vatnið. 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 Sulta. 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 Vondur. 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 Slæmt. Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Ótti. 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 Fyrirtæki. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Knúsa. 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 Sundl. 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 Vatnið. Vatnið. Sulta. Sulta. Vondur. Vondur. Slæmt. Slæmt. Ótti. Ótti. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Við hliðin á. Við hliðin á. Annað hvort. Annað hvort. Knúsa. Knúsa. Sundl. Sundl.